Sanang jo kasanangan, tapadiak untuang nan bansa juo. Tak sewajarnya kau hadir setelah engkau lukai. Tak sepantasnya kau datang setelah engkau dustai. Haruskah ku terima lagi hina yang telah kau beri, hingga membuatku terluka, pedih dan teramat parah. Oh kasihku, relakanlah perpisahan ini. Oh kasihku, relakanlah perpisahan ini. Harusnya kau menyadari betapa ku sangat menyayang dirimu. Nyata tega kau dustai, seolah sengaja kau buat hatiku terluka. Baiknya kau pergi. Betapa ku sangat menyayang dirimu. Nyata tega kau dustai, seolah sengaja kau buat hatiku terluka. Baiknya kau pergi, Rasonyo indak picayo, bungo nan dulu digutiah urang, suruik babaliak ka tampuak malang. Oi, ka tampuak malang. Dulu suluah batinggakan, dek arok cahayo bulan. Bulan hilang, adiak lah bakalam, sayang suluah lah denai padamkan. Oh, dek lah dipadamkan. Bialah denai baputiah tulang, baputiah mato kalimpanan. Bialah denai bakalang tanah, bakalang malu den datang. Ndak mungkin, ndak mungkin, tali cinto taulang jalin. Bamimpi, raso bamimpi, rasonyo indak picayo. Bungo nan dulu digutiah urang, suruik babaliak ka tampuak malang. Oh, dek ka tampuak malang. Dulu suluah batinggakan, dek arok cahayo bulan. Bulan hilang, adiak lah bakalam, sayang suluah lah denai padamkan. Onde lah den padamkan. Bialah denai baputiah tulang, baputiah mato. Satukan hati, taguahkan janji, di dalam maligai cinto kito. Tuhan tolonglah kita pisahkan cinto kami salamo-lamonyo. Demi lubuak hati, adiak denai sayangi, cinto denai saruang bungo di taman. Dikanduang badan, cinto ka uda kaduo-duonyo. Satukan hati, taguahkan janji, di dalam maligai cinto kito. Tuhan tolonglah dari MP3Rangawa.blogspot.com. Siti Kodir. Siti Kodir lagu India sabana gia. Irama dangdut goyangnyo yo mau. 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 Sampai hati Uda tinggakan denai, jauah di rantau. Pulang juo, usah ati kini ko ragu, hanyo adiak nan denai sayang, hanyo adiak nan denai sayang, hanyo adiak nan denai sayang. Ka ma denai Doakan denai salamaik sajo, doakan denai salamaik sajo. Saba dulu adiak mananti, indak elok pancamin bana. Kok umua panjang batamu kito, doakan denai salamaik sajo, doakan denai salamaik sajo, doakan denai salamaik sajo. Bukan Download dari mp3rangawakblogspot.com. cincin dan harapan menandiri. Raso tak lapeh di salo jari, di salo jari. Ulah kilek, kilaunyo suto, sulah manjaranda uda kusuikan. Lah asa-asa kurang mananyo, mangkonyo cincin uda lengahkan, uda lengahkan. Pandang-pandang salo jari, cincin suso mano kini, santano galau jantuang jo hati, hati nan dendam manyanyi-nyanyi, hati nan dendam banyanyi-nyanyi, banyanyi-nyanyi. Lah kilek, kilaunyo suto, sulah manjaranda uda kusuikan. Lah asa-asa kurang mananyo, mangkonyo cincin uda lengahkan, uda lengahkan. Den pandang-pandang salo jari, cincin suso mano kini, santano galau jantuang jo hati, hati nan dendam manyanyi-nyanyi, hati nan dendam banyanyi-nyanyi, banyanyi-nyanyi. Den pandang-pandang salo jari, cincin suso mano kini. Santano galau jantuang jo hati, hati nan dendam manyanyi-nyanyi. Den pandang-pandang salo jari, cincin suso mano kini. Santano galau jantuang jo hati, hati nan dendam manyanyi-nyanyi. Den pandang-pandang salo jari, cincin suso mano kini. di kayu jati. Oi, Uda Gandul, usahlah bingung, hanyolah Uda pautan hati. Oi, Uda Gandul, usahlah bingung, hanyolah Uda pautan hati. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak ilang rusuah di hati. Anak malam bara bamandi, tabang basamo nan jo induaknyo. Anak malam bara bamandi, tabang basamo nan jo induaknyo. Nan ciek rancak, nan surang manih, sapadan bana yo kaduonyo. Nan ciek rancak, nan surang manih, sapadan bana yo kaduonyo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak ilang rusuah di hati. Usahlah dapek sikatitiran, tunai di tangan lalapeh pulo. Usahkan dapek sikatitiran, tunai di tangan lah lapeh pulo. Walaupun lauik jadi daratan, haramnyo denai bapaliang cinto. Walaupun lauik jadi daratan, haramnyo denai bapaliang cinto. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak ilang rusuah di hati. Balam banamo Sitigo Gayo, kaki bagalang nan jo suaso. Balam banamo Sitigo Gayo, kaki bagalang nan jo suaso. Abek bacinto itu biaso, kito kan mudo juo dulunyo. Abek bacinto itu biaso, kito kan mudo juo dulunyo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nak ilang rusuah di hati. Lah lamo ndak ka rimbo, ka rimbo bapikek balam. Lah lamo ndak basuo, basuo jo kami di Basi Ginyang Anam. Ajo Dalam. Tampan Robert Irsam, rontok berat irit sampo. Dan si Upiak Kamek. Kamek, Jo. Iya. Ini wayang, wayang. Gatotkaca turun dari langik ndak basarawa, tibo di bumi main domino sambil minum jamu samo Pak Haji. Weleh, weleh, weleh. Jamu, jamu, jamu nemas, jamu neda. Pak Haji juga boleh, boleh pakai telur, ya pakai apa aja boleh deh. Aku jual jamu sehat loh, jamu kuat, dijamin maknyos buat semua. Yuk, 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 mari dong, yuk. Tauk jamu ne kasih ko. Yuk, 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 lakeh dong, yuk. Alah panek denai manunggu. Kang, Kang, sabar dong, Kang. Sebentar juga aia kan datang. Tapi sayang, eh sayang, sayang, minum jamunya selalu ngutang. Yuk, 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 ingek, ingek, ingek ya. Jan sembarangan ayuk mangicek. Mungkin lu belum tahu, gue ini anaknya siapa, yuk? Ah, tahu kamu? Anak siapa saya? Siapa, Mas? Anak tukang sapu Hamas, dalang kamu. Ih, sabananyo lah, Mas. Sabananyo, saya paling in love sama kamu ni. Kang, Kang, sabar dong, Kang. Baru datang udah diomeli. Dasar lu orang mata keranjang. Orang jual kok dipegangi. Yuk. Iya, Mas. Ah, kamu agak kamek kelihatannya sama saya ni. Iya, makasih, Mas. Waktu kecil kamu sering makan kundur, ya? Hah? Nggak tahu, Mas. Tahu kamu kundur? Oh, Mas. Kundur betang. Ah, Mas, ada kundur tu kemat dia tu. Ah, kamu makan kundur ni. Oh, Mas. Kamu dari tadi orak ke orak, kamu masukkanlah telurnya dua, ah, kocok langsung. Ah, iya, Mas. Yang kencang kocoknya sikit. Sing sabar, Mas. Iya. Ah, tu ah. Taruh kocoknya. Ah, tu ah. Baru terasa rasanya tu. Yuk, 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 ingek, ingek. Jan sembarangan ayuk mangicet. Mungkin elu belum tahu, ha? Gue ini anaknya siapa, yuk? Ha? Tahu kamu anak siapa saya? Tidak, Mas. Anak amaknya saya ni. Hehehe, betul. Jangan kamu gerah-gerahkan saya. Indak, Mas. Saya babi kamu sini nanti. Ampun, Mas. Ah, terkongkang kamu. Eh, iya, Mas. Ke atas kaki kamu nanti. Eh, jangan, Mas. Jangan gerah-gerahkan saya. Tidak, Mas. Saya borong gelas kamu nanti. Eh, jangan nanti. Hah? Satu-satunya itu, Mas. Kang, Kang, sabar dong, Kang. Baru datang udah diomeli. Dasar lu orang mata keranjang. Orang jual kok dipegangi. Eh, jual mahal pula kamu sama saya ya? Yuk, yuk, sini yuk. Saya tambah 1.000 lagi. Ah, saya resek kaki kamu ya. Eh, jangan. Berbulu kaki kamu ni, mah. Eh, iya, bulu ayam, Mas. Apa ini, beruk kamu ini? Tahu kamu beruk? Beruk. Ah, ya, di kampung saya banyak ada. Ah, saya kawinkan kamu dengan dia nanti. Oh, ya. Makasih, Mas. Ah, iya, langsung, ya, langsung. Langsung, Mas. Apa itu, Mas, langsung? Pan. Ba, Jo. Ba carito ayuk jamu tadi. Deh, iyo sabana seksi, Jo. Apo nan seksi? Lagunyo yang seksi. Nah, tukang jamu, eh. Ah, baraso. Eh, iyolah. Baraso. Eh, Piak, eh, Piak, Pan. Oi. Aku tingga carito Ayuk Jamu ko. Ah, apo lai, Jo? Carito awak kini buyuang alia. Woi, tasialia, Jo. Iyo, urang tasilancang nyo tasialia. Urang nan manangih nyo nan mancibia. Apo carito, Jo? Urang nan cadiak nyo nan pandia. Ah, tu ah. Jadi, wakatu itu, buyuang alia ko sikola. Sikola. Sikola SD. Kelas 1. Yo, yo, yo. Ah, disuruahlah Buyuang Ali tadi dek guru manggambar. Kini pelajaran awak manggambar. Buek gambar pamandangan. Ah, tu yo Buyuang Ali lah dibuek gambar, gambar sawah, gambar jalan, gambar batang kayu. Ah, tu gambar gunuang. Ah, sudah tu, di muko gunuang tu ado kapalo kabau. Ah, kapalo tampan dah. Ndak, sudah tu. Ah, ditanyo dek guru, eh. "Yuang, ma badan kabau ko?" "Di baliak gunuang tu, Bu." Sudah tu, yo. Dinilai dek guru tu dapek 0. "Dapek bara ko, Bu?" "Dapek 10, Mai." "Mangko 1, eh, Bu?" "Yo, baliak gunuang tu lah." Barangin ka kaduo. Iya, iya. Nah, jadi tu, Pan, Buyuang Ali ko nyo baraja. Baraja. Matematik lah ko lah, katigo, eh. Ditanyo dek guru, "Yuang, bara 4 kali 6?" Itu lamo, anu, aniang ajo, Lik. Ndak tahu awak dah, Bu. Anam baleh lah. 4 kali 6. Antapan samo ajo. Samo ajo, iya. Jadi sudah tu, alah kanai berang Yuang Ali dek guru. 4 kali 6 ndak tahu, andie guru. Andie. Ah, sudah tu cek Yuang Ali ni, "Ibu nah andie ajo lah, ndak tantu dek awak, awak tanyo jo ka awak." Aku ado carito Buyuang Alu yo. Apa tu? Ah, Buyuang Alu wakatu tu guru baraja agamo. Baiklah supaya masuk surga. Saya ingin masuk surga. Sado yang manunjuk tangan. Buyuang Alu nunjuk tangan doh. Apa tu? "Eh, baa nak ingin masuk surga, Buyuang Alu?" "Ndak ado, kecek abak awak ingin masuk tentara aja." Ado cek lai. Ko di rumah ambo ko kajadiannyo. Ah, baa tu? Ado namonyo Sutinem. Sutinem. Iyo no, nyo pambantu. Oh. Jadi wakatu itu kan ado anu obeng, lidi pancukia gigi ko sudah makan. Ah, sudah tu, di awak 2 hari nyo lah abih pancukia gigi ko, lidi ko. 2 hari lah abih lo tu berang, urang gaek angkek nyo ko. Inyo buang aja deh. Iya, ndak. Kamu nggak bisa berhemat ya. Gitu. Kemarin ini kotak udah habis ya. Ah, sudah tu, sudah kanai berang tu, Pan. Sabulan sudah tu ndak abih-abih pancukia gigi ko doh. Lidi ko. Takuik ya, iya. Ah, tu, kecek ibu ko, "Kan pandai kamu berhemat tu," je. Ah, kecek, "Iya, Bu, saya sudah saya pakai kan saya taruh sana lagi." Ada tu, Pan. Iya. Apa joget lah, lo? Iya, iya. Waden ko pandeka. Angkak iyo. Bagak indak juonyo. Kecek sia. Kanai tangan kida, hei, rumah sakik tantangannyo. Alun mati. Bukan den maruok. Iko iyo. Tanyolah ka Palimo. Banyak kini. Kanai tangan suok, baranti jadi urang. Masuak kubua. Oho, heta, urang kampuang capek mahila. Sia ndak heran, kasadonyo jatuah cinto. Sakali den kijok, 10 gadih nan tibo. Ho! Dulu den bacakak, Eco sia. Tarajang lah manarajang. 50. Dongkak taji lapak, hei, aden sorang nan tajangkang. Urang api tagalak. Iyolah, Wak. Mandanga den maharang. Eh, matilah. Gala pandeka bagak, eh, yai, yai, jadi gadang karengkang. Bagak surang. Eh, galak-galak kalian tu den, eh? Anu lai tahu, nomor tamu, ikonyo namo-namo pandeka bagak, badan gadang, agak kurang. Ha, tu kapanjangannyo. Eh? Ko, kalau cubo makan kaki den, ha? Man cubo makan tangan den. Tapalikuak buliah, ha? Belum tahu dia, ha? cinto. Sakali den kijok, 10 gadih nan tibo. Dulu den bacakak, tarajang lah manarajang. 50. Dongkak tajilapak, hei, hei, aden surang nan tatongkang. Urang api tagalak, mandanga den maharang. Aduh. Gala pandeka bagak, ei, yai, yai, jadi gadang karengkang. Bang Pan, lagu pandeka tadi. Bagak bana, santiang lamak lah kan. Iyolah, ado. Eh, Piak. Eh, Piak, oi. Carito tantang pandeka ko lah danga sapiak. Alun lai, carito lah dulu. Ha. Wakatu itu berkumpullah antar pendekar sedunia. Oh. Memperagakan demo. Oh, demo masak. Enggak, demo anu lah, ketangkasannyo lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Uji kanuragan ko. Iyo. Oh, iyo, iyo. Jadi, pertamo tu, wakatu tu keluarlah pendekar dari Cina. Jadi, panitia manyadiokan langau jo dulang. Oh. Dilapeh langau ko, pandeka ko bapincak jo sanjato, kalualah pedang tadi. Wah, langau tadi tabang, sit, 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 wok. Oh, mati sado. Ndak. Tibo di dulang tadi, langau tadi balah duo badan. Hebat, kecepatan hebat. Hebat, batapuak urang. Sudah tu kalualah pendekar dari Jepang. Oh, tutuik mato tu ninja. Oh. Sudah tu dilapeh kalau dek panitia langau, dicabuik lah pedang tadi, sanjato tu. Sit, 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 tak. Oh, tibo di dulang, langau tadi kuduang duo kapalo. Wih, hebat. Hebat. Kecek protokol, eh. Berikutnya inilah pendekar dari Minangkabau. Woi. Lawak tu. Iya, iya, iya. Iya. Pisau, sanjato urang tadi pedang. Adi pisau sirawik je di pinggang kalua ni. Oh. Eh, si Miang kan. Iya. Adi lapeh ni lo dek panitia ko langau. Ih, dicabuik lo pisau sirawik. Sit, sit, sit. Jatuah ka dulang langau tadi, duiknyo, tapi main gonggong, main kangkang jalannyo. Oh. Tu apo sorak panonton, je kan? Iyo, iyo. Kecek pandeka deh. Maaf, itu sengaja langau indak ambo bunuah, ya kan? Tapi walaupun itu, alah ambo sunaikan tu. Iyo, pagi. Patang gemuruh, gemuruh tapuak tangan. Hebat pandeka dari Minang, ya. Pandeka bagak, pandeka bagak. Tapi ado nan hebat jo. Apo? Iko kesaktian aja, tapi bukan kesaktian pendekar. Kesaktian sebuah danau. Danau. Itu kan, danau ko sakti. Seluruh urang nan masuak ka situ, permintaan dapek sadonyo. Iya, iya. Masuak urang koto. Nyo mintak supayo cegak, plum, kalua. Eh, cegak matonyo. Masuak urang lumpuah, supayo cegak kakinyo, plum, masuak danau, kalua. Wah, cegak kakinyo. Tu masuak urang nan itam kalek bantuak ajo ko. Nyo mintak kan, supayo nyo putiah dan disukoi dek padusi, gitu kan. Masuaknyo kan, pum, kalua. Kalua sotek. Eh, galak. Eh, iko lah galak lah. Iko lagu ah. Lagu, lagu. Boleh, ambo tu mah. Hop, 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 hop. Kalua. Eh, kalua, minggat, eh, minggat. Iyo. Karambia, eh. Eh, karambia lamak tu mah, lamak makan. Gampo. Gampo, goyang, goyang, tiarap, tiarap, satu tiarap. Gaya latah. Eh, latah, indak latah deh, tu, mande. Pisang. Eh, pisang waang, eh, pisang waang. Lah babuah, eh, lah babuah. Ulah, ulah, ulah. Ulah, ulah gadang, ulah gadang, mano ulah gadang tu, nyo? Ulah den ketek. Eh, ulah den ketek, samo ulah den ketek, ya Allah. Batamu kini, yang galetek jo gaek latah. Mandi ko si Buyuang, tadongek gaek tapi sugah. Bapetai-petai, si gaek nan lah nyo pateya. Alah tapi jogi, si gaek nan lah Mangkilek, eh, mangkilek. Pancasila. Satu ketuhanan. Ya. Ya Allah, tolong. Eh, oi. Lah basunat? Alah. Eh, caliak. Eh, indak. Eh, wak kurang aja, eh. Eh, wak kurang aja. Eh, gaek. Pan. Pan. Eh, pan. Pan. Baa jo. Payah pajalatah kau. Indak, ah. Gaek latah lah. Eh, kurang aja, gaek. Mudo den, eh, mudo. Nah, jadi wakatu itu, urang awak ko anu, Pan. Mangako? Oh, wak ko tensinyo kan banyak nan tinggi. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi urang awak ko dari pola makanan tu, kan banyak nan mambuek tensi tinggi, kolesterol lah, stroke. Urang awak ko pamaneh, Pan. Makanan dan minuman jo. Iyo, iyo, iyo. Baa caro mambedan urang awak jo urang lain di tampek nan rami? Itu nan alun dapek di ambo lai jo. Ambo raso ndak bisa, samo sajo nyo jo. Piak tu. Tapi ya beda, eh, beda mah. Caro bantuak Pan. Tando urang awak pamerang ko. Di nan rami, mambedan urang awak jo urang lain. Pijakan pu kaki, eh. Ha, kalau minta maaf ya, "Maaf bang, kaki saya keinjak," tu ndak urang awak tu doh. Cuma urang awak pijak pu kaki, eh. Eh, juang ndak bacimato ang. Jadi, dulu kata tu. Ah, tu anu lo tu. Dulu mak ko lah gaek. Amak tu lah gaek nak. Ya, amak tu lah gaek jo. Namonyo amak, amak. Ya, amak ko lah batuak kuhua sakik, ya. Lah limo kali datang ka doktor, ndak cegak kuhua tu. Doktor ko lah basak lah, bacak lah, anu lo mungkin. Alah mangadu lo, eh. Tibo lo, eh. "Dok, baa ko doktor? Kuhua jo mak lah, batuak jo mak lah." Ah, tu ajo wek doktor tu. Ah, kecek doktor jo. Kuhua mak lah cegak, malah cegak kuhua mak kama. Ko baa kan? Aku bunyi ajo tingga kan. Galak dia nungkak. Eh, dia nungkak je. Galak lah. Kapatang jo. Ha. Kapatang kawan ambo. Paruik basakik. Ha. Ambo mangadu ka inyo kan, kecek e tu paruik kosong macamnyo. Ha. Agiahlah minuman, sudah tu agiah makanan, cegak mah jo. Ha. Jadilah, iyo cegak jo. Ah, bisuak kan inyo lo mangadu ka ambo lai. Kapalo e sakik, tu ambo kecekan. Ah, kapalo apak tu kosong macam ambo kan. Damam, damam. Alah, alah. Alah, alah. Tampan lah. Hormat senjata! Sorry, Komandan. Gerak! Lapor! Namo, Ajo Andre. Pangkek, parajurik. NRP, alun kalua. Status, masih honor. Ha. Siap mangikuti upacara. Laporan selesai. Gerak! Maju! Jalan! Tu, dua, tu, dua. Eh, Juang. Bang bako, jalan mangkang-ingkang. Apo nan kanai? Kanai sakociang. Ulu den nan parajurik, nyo malengah, nyo malengah, ko den kubik. Nyo marabo, nyo marabo, ko den sabo. Lah ka nasib, ka nasib ka baa juo. Samaso den kopral duo, nan si Upiak di pinang inyo tak nio, nan si Upiak di pinang inyo tak ajan. Lah ka nasib, ka nasib lah malang badan. Abih ari jo bulan taun baganti, alah lah kopral den kini sarasan lai. Nan si Upiak batambahnyo galak manih, den tak nio, den tak nio inyo lai. Kini den jadi letnan, kok basuo si Upiak di tangah jalan. Baragalak jo ajak nak ka bakawan, tapi kini waden pulo nan tak ajan. Dulu den jadi prajurit, nyo malengah, nyo malengah ko den kubik. Nyo marabo, nyo marabo ko den sapo. Lah ka nasib, ka nasib ka baa juo. Samaso den kopral duo, nan si Upiak di pinang inyo tak nio, nan si Upiak di pinang inyo tak hajan. Lah ka nasib, ka nasib lah malang badan. Dulu den nan parajurik, Nyo malengah, nyo malengah, ko den kubik. Nyo marabo, nyo marabo, ko den sapo. Lah ka nasib, ka nasib ka baa juo. Abih hari jo bulan taun baganti, alah kopral den kini sarasan lai. Nan si Upiak batambahnyo galak manih, dek tak nio, dek tak nio inyo lai. Kini den jadi letenan, kok basuo si Upiak di tangah jalan. Baragalak jo ajak nak ka bakawan, tapi kini waden pulo nan ta-ajan. Dulu den nan parajurik, nyo malengah, nyo malengah, ko den kubik. Nyo marabo, nyo marabo, ko den sapo. Lah ka nasib, ka nasib ka baa juo. Kasadolah deh. Buliah pulang. Ha, pulang lai, pulang lai. Kecuali nan maingkang tadi, lapor komandan dulu. Download dari mp3ranawatblogspot.com. Suci. Indak bilang ka manyasal. ujuang lidah kini nak mangatokan, dek ulah kato kini ndak basampaikan, manjadi tapandang, batambah kuruihnyo badan. Manjadi tapandang, batambah kuruihnyo badan. Inai pun Batan kito baduo, dek lah bapisah, putuih jadinyo. Mungkin itu suratan kito baduo, dek lah bapisah, putuih jadinyo. Hujan nan turun, tolonglah rado sadaro sajo. Buliah tadapi dinai malangkah, mambari kaba rindu di hati, kini lah manyeso diri. Antah pabilo masonyo kito ka basuo. Kok lai taguah iman di dado, nantikan denai, nantikan denai di ranah bundo. Kok iyo pun isuak adiak tadayo, rila denai lapeh, rila denai lapeh jo hati buo. Mungkin itu suratan kito baduo, dek lah bapisah, putuih jadinyo. Mungkin itu suratan kito baduo, dek lah bapisah, putuih jadinyo. Download dari mp3rangawakblogspot.com. Ambo nan bagala Datuak Limbatang, pangulu andiko di nagari mamak kanduang Bujang Sambilan. Sabagai mamak, pituah lah ambo kambang, paringek lah ambo lapeh. Tapi dek kamanakan nan basutan di mato, barajo di ati, kandaknyo juo nan ka lalu. Kasudahannyo, adat nan kawi lah tagoyang, cupak jo gantang lah tagisia, sinan anjiang manyalak tuan. Bujang Sambilan kanai kutuak, manjadi sambilan ikua ikan rayo, nan maunyi danau Maninjau. Namo ambo Puti Rasami, yatim piatu dari ketek. Kakak sambilan manggadangkan, mamak pun lai mamanjokan. Dek biaso bukik tumpuan kabuik, biaso taluak timbunan kapa, lah tasangkuik hati ka Sigiran. Tapi ruponyo, bungo tak kunjuang jadi putiak, niat lah luluah di ganggaman. Kasiah putuih sayang tak sudah. Bak bungo kambang tak jadi, cinto den bao masuak api. Ambo banamo Sigiran, anak tongga Datuak Limbatang. Ambo manaruah cinto ka si Sani, adiak bunsu Bujang Sambilan. Tapi ulah dek asuang jo pitanah, niat tak sampai ka ujuangnyo, cinto nan dalam tabangkalai. Bialah, ayam sabongan sadionyo, disembak alang di pangkuan, talinyo sajo den ratoki. Denai nan banamo si Malintang. Adiak kanduang Panglimo Bayua, urang nan jadi kacang miang. Sabananyo denai malu jo Mak Datuak, ibo jo sayang ka si Sani. Tapi banci tatungkuik ka Sigiran. Tahu sanak, apo sababnyo? Denai dirusak, dibinasokan, kaki den pincang dibueknyo. Indak malu samalu nangko, sahinggo dandam tak sudah ka Sigiran, kasam mancari muaronyo. Dek karano nak lalu dandang di aia, di gurun tapaso ditajakkan. Baitu adaik si Malintang. Alkisah, manuruik curito urang tuo-tuo saisuak, nan diparkuat pulo jo pandapek ilmiah para ahli vulkanologi, konon dahulunyo Danau Maninjau barasa dari sabuah gunuang barapi. Urang manamokannyo Gunuang Tinjau sabagai tungku nan tigo sajarangan di sampiang Singgalang jo Marapi. Di maso alun barabalun, sangkek babaju baju upiah bapinggan kayu panarahan. Antah babarapo ribu taun nan sudah, Gunuang Tinjau ko malatuih. Baitu hebat latusannyo, sahinggo tubuahnyo malayok ka langik ijau, kamudian tahampeh baliak ka bumi mambantuak jajaran bukik di Luak Agam. Agaknyo Bukik Malingka nan mamisahkan Maninjau jo Pariaman, mambateh ranah jo Malalak, jo Matua taruih ka Lawang, balanjuik ka Palimbayan sarato daerah Datamunti, adolah kaki-kaki Gunuang Tinjau nan tasiso sampai kuari. Mako dapeklah dikiro-kiro, bahaso kawah nan bakcando kuali gadang tu baransua diisi aia dek utan nan tagak bakuliliang. Kamudian, tajadilah sabuah danau. Itulah Danau Maninjau, sabagaimano nan kito tamui kini di Agam Baruah, 36 kilometer sabalah barat Bukittinggi. Angku-angku sidang pandanga, manuruik kaparcayaan anak nagari Tanjuang Raya, nan batarimo jawek-bajawek dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan sampai tawarih kini nangko, Danau Maninjau ko ado bapauni, pauninyo Bujang Sambilan, yaitu sambilan ikua ikan rayo piaroan urang Sibunian. Satu wakatu, ado masonyo malerang di dasar danau naiak marapuang maracun aia, sahinggo ikan-ikan manjadi mabuak. Itulah nan dikatokan urang tubo. Nah, kutiko nantun danau camarelang bak manggindo, Bujang Sambilan pun malayia bairiang ilia mudiak. Panjangnyo sakiro limo dapo. Pungguangnyo biru, dado sirah, radai tagak kuniang baameh, sunguik sapasang bamego-mego, cayonyo bendang dalam aia. Barang siapo manggaduah manyakiti, alamaik inyo ka mati tagak atau raik digungguang dek urang aluih. Dunsanak pandanga, bapangka dari kajadian itulah, tajalinnyo sabuah curito legenda nan paliang manyadiahkan. Kini, kisah tu kami tuangkan dalam kaset, untuak dapek dikatahui dek generasi nan mudo-mudo, sabagai pawarih budaya sastra Minangkabau. Walaupun curito antah barantah ko banyak diwarnai daya imajinasi panyusun naskah, kironyo angku-angku usah mamaknakan kami mambangkik zaman jahiliah, zaman dewa jo begu-begu. Bukan. Bukan itu nan jadi niat. Tapi sakadar manggambarkan kahidupan masyarakat Minang maso saisuak. Sabab sajarah lah batutua, baraso jauah sabalun Islam dan kabudayaan lua manyubarang ka Sumatera Barat, urang Minangkabau lah babudaya tinggi dengan pola adatnyo nan tasusun rapi. Hanyo itu nan kami singkok, tak ado mukasuik lain. Kamudian daripado itu, saibarat bilalang dapek basiang nan bak manyasah sandika aia. Mudah-mudahan kisah Bujang Sambilan ko dapek pulo mambarikan iktibar nan ka disauak, sarato pangaja nan ka dituai. Insya Allah. Akhir kalam panutuik kato, kami susun hikayat nangko ka tando cinto jo pusako. Mako jokok tasabuik di nan bana, sananglah hati niniak mamak, badarai galak rang di kampuang. Tapi nyampang tabaco di nan bukan, alah-alah malunyo diri, muko takama disuruakkan. Ka mamak kami minta maaf, ka Tuhan kami mohon ampun. Banda urang kami bandakan, banda di ranah anam koto. Kaba urang kami kabakan, kok baduto kami tak sato. Balerong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpatih. Terimalah sandiwara kaset yang mengisahkan asal-usul terjadinya Danau Maninjau, berjudul Bujang Sambilan. Cerita legenda ini telah diangkat oleh Televisi Republik Indonesia, Stasiun Pusat Jakarta, yang disiarkan pada Kamis malam, tanggal 30 Mei 1985 yang lalu. Film dalam judul yang sama ini didukung oleh bintang-bintang terkenal ibu kota, dengan mengambil lokasi di beberapa daerah Luak Nan Tigo di Ranah Minang. Susunan dan arahan Yus Datuk Perpatih. Para pelaku Keluarga Besar Balerong Group Jakarta. Koordinator Enita Sahril. Produser Panama Record. Inilah Bujang Sambilan. Da. Uda. Apo? Ambo nak pai sabanta. Kama? Ka rumah Mak Datuak. Manga kian? Kecek Uda kapatang mamak kurang sihaik. Lupo Uda. Alah, iyo. Lupo Uda. Pailah. Bialah agak pagi ko ambo kian. Buliah basuah bagai jo etek. Tu a tu buah tangan kau? Pisang rajo. Lai bapinyaram bagai. Sudah tu, limau manih, ka pamacah-macah salero baliau. Rancak tu. Ambo pai lai, Da. Jadi, tapi katokan ka baliau, Uda alun talakik mancaliak iti. Malam iko kami kian lah samo-samo. Iyolah, Da. Ambo pai lai, Da. Iyo, hati-hati di jalan. Hei, Sani, pai ka ma kau? Ka rumah Mak Datuak, Da. Apo juo urusan kau ka sinan bulak baliak? Baliau kan lah duo hari sakik, Da. Kau dukunnyo? Uda kok mangecek caro itu? Jadi baa tu andaknyo? Ka bapalapeh sajo kandak ati kau? Ambo kandak pai bamain doh, Da. Apo ndak patuik kito manyilo mamak nan sadang sakik? Pailah. Tapi usah lamo-lamo. Indak, Da. Kau kalau lah bajalan samo jo kumpaik anyuik, kamari singgah. Pailah. Ah, juo lai. Ka mamatuang juo tagak sinan. Jadi, ambo pai lai, Da. Capek pulang. Malintang, lain kali indak buliah caro baitu mangecek jo adiak. Apo lai dunsanak padusi. Kalau jo kareh taruih, malantiang nyo beko, rugi awak. Jadi salah ambo tu, Da? Salah. Kito mangecek mesti jo lunak lambuik, Malintang. Buliah ndak disudu nyo? Ang lupo agaknyo putuah urang tuo, binatang tahan palu, manusia tahan kieh. Si Sani tu ndak anak ketek lai. Dek karano lah gadang tu lah mangko ndak paralu dijujai-jujai. Bukan mancujai tu. Ha, itulah salah samek ang namonyo tu. Kito ndak sapandapek tantang itu, Da. Manuruik ambo, kalau kato dek didanga urang, kalau nak masin lidah ka dunsanak, usah diganggangkan ka tibalek. Mamakok tanek-tanek, manggayuang putuih-putuih. Mangecek maariak-ariak, baitu? Iyo. Mukasuiknyo? Supayo inyo takuik. Indak takuik nan ka ditanamkan ka adiak tu, tapi sagan. Maikek manusia jo tali budi. Kalau lai katiok balipek diagiahkan, ujuangnyo ka dicari urang. Uda, kito 10 badunsanak, sambilan laki-laki. Jarek samato nan diharokkan ka panyambuang katurunan isuak, hanyo si Sani ko lah. Inyo litak ka bakeh mintak nasi, auih ka tampek mintak aia. Inyo pulo ka panjawek pusako tinggi ka sumarak rumah nan gadang. Mako dari itu, dari kini calon bundo kanduang tu, kito tapo batua-batua. Bana. Tapi ang ingek, wakatu ayah jo mandeh pai dulu, si Sani sadang ketek bana. Inyo indak marasoi kasih sayang urang gaek. Mako kitolah nan ka mambarikan kasih sayang tu. Jadi, kalau tumbuahnyo indak dilambuak, samo jo banih di pasamaian, indak namuahnyo gadang. Kito sairiang lah, tapi batuka jalan. Lai samukasuik, tapi caronyo nan balain. Caro ambo baitu, caro Uda taruihkan. Nan lain nak caronyo surang-surang pulo. Oi, Etek lai. Ayo dek Etek di rumah. Batanyo ka sia? Batanyo ka urang. Ka ambo? Tantu iyo, karano sinan urang. Tapi tiok urang punyo namo, Diak. Jadi malah. Uda Giran? Deh, Uda Giran. Mandanga sapo adiak kanduang, sajuak rasonyo paratian bak diurih aia rimbo. Ah, cubo sapo sakali lai. Uda Giran pakak kini yo. Uda Giran. Deh. Sakali lai lah. Ado ndak? Kalau ndak ado, bialah ambo pulang sajo. Deh, paganyi bana. Tambah mabodek, tambah kamek. Iyo, ka namuahnyo bagarah taruih. Urang batanyo baelok-elok. Mandeh lai di rumah. Naiaklah. Wih, jongkek. Oi, di rumah. Tek. Yo, sia tu? Eh, Sani. Naiak, Nak. Jadi, Tek. Surang sajo ko, Sani? Iyo. Malam beko, Uda Palimo kamari basamo-samo. Duduaklah. Baa kaadaan Mak Datuak, Tek? Kini lah agak ringan. Tapi malam kapatang badannyo paneh bana. Basarato pulo jo batuak. Tidua mamak kini tu? Iyo, baru ka takalok. Etek jagokan, yo? Usah, Tek. Bialah baliau lalok. Makan lai. Samo jo indak. A tu ubek balakekkan? Alah lah lakek ubek saparakatan. Barangkali mamak kau tasapo agaknyo, Sani. Bilo, Tek? Wakatu manarangi banda di Pinang Balirik, untuang lai lakeh diatau kian jo ayam itam. Untuang-untuang lakeh cegak yo, Tek. Iko ambo baokan saketek untuak mamak. A pulo ko? Kau asa kamari bapambao taruih. Saketek. Duduak sabanta yo, Sani. Nasi tajarang. Duduak se lah, Tek. Bialah ambo nan ka dapua. Indak, indak. Etek se jadi. Patuiklah si Balang mambasuah muko madok ka pintu. Ramo-ramo putiah pun malayang manaiak bulan kapatang. Ruponyo kami ka dapek tamu dari jauah. Tapi kalau buliah ambo batanyo, apo sababnyo urang kayo tapasah ka pondok kami? Bukan doh tapasah, tapi basangajo. Basangajo mancaliak-i angku Datuak Limbatang atau anaknyo? Kaduo-duonyo. Tarimo kasihlah kalau baitu. Alah, pisang rajo. Buliah mintak ciek? Usah. Itu kan untuak urang sakik. Ambo juo dalam sakik. Kalau sakik, barubek. Alah, kan ubeknyo lah duduak dakek ambo. Dah malu. Heh, pisang rajo. Sungguah rancak kau pisang. Kulik kuniang isinyo panuah, buah ranum baunnyo harum. Raso-raso ka ambo kunyah jo kulik-kuliknyo. Pikia dulu abih-abih, Da. Mungkin isinyo kalek. Usahkan kalek. Tansang pisang ko barubah jadi batu, ambo kunyah sampai jadi kasiak. Tapi ado nan mancameh ciek, Sani. Bukik Bunian panjang tujuah, lalu den lipek panjang limo. Bukan tinaman sagan tumbuah, bumi kok ragu manarimo. Balayia kapa anak rang tiku, sarek muatan kayu papan. Baok bapikia malah dahulu, kok gadang sasa kamudian. Asah lai baparak tabu, bialah banto dalam padi. Asah lai kandak ka balaku, kariang lautan ambo nanti. Gunuang Tinjau, Gunuang Marapi, katigo Gunuang Singgalang. Usah harok jo ragi kain, dipakai raso ka mangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karakok lai manggilo, kononlah siriah laweh daun. Ka baruah ka ujuang jalan, babelok lalu ka parabek. Guruah kok indak jadi hujan, langik malu, bumi maupek. Mak Datuak, baa nyo kasihatan mamak kini? Ndak baa lai, Nak. Jauah bana takucak badan mamak. Nama-nama palamaan makan, Sani. Lai baa nyo kaadaan kalian sinan? Lai bisek sajo, Mak. Syukurlah. Iko lai dibaokan si Sani untuak mamaknyo. Cubolah. Ah, ko. Deh, limau manih. Mamak iyo lah taragak jo limau manih. Paik se salero ko rasonyo. Iko lapek bagai, Mak. Oh iyo, jadi. Macam ko, Mak. Salain daripado manyilau mamak, ya, ambo nak mangabakan, bak raso barisuak kito ka manyabik sawah nan di aia tumbuah. Sudah tu, nan di lurah lah masak pulo. Iyo, iyo. Mungkin sudah pakan ko lah bisa disabik. Oh, baitu. Katokan ka uda-uda kau. Iyo. Mamak alun bisa manolong lai doh, ya? Tak usah dulu. Mamak kan lamah bana baru. Bialah si Giran ka ganti mamak. Bisuak etek silau juo kalian agak sabanta. Kalau ndak talakik, ndak baa doh, Tek. Ndak macam tu doh. Etek latakkan nasi sabanta, makan kito samo-samo. Nan makan tak usah lah, Tek. Ambo kanyang bana baru. Manyanduak se lai, ndak lamo doh. Ndak, Tek. Ambo ka pulang dulu. Kau asa kamari takaja-kaja tarus. Karajo banyak di rumah, Tek. Ka manumbuak lai. Ka mambuek nasi lamak bagai agak saketek. Kalau baitu, bialah nyo pulang, Rambun. Baa, Tek? Iyo, pulanglah ambo lai. Ah, jadilah. Pulang ambo, Mak. Pulanglah. Hati-hati di jalan, Sani. Ah, jan singgah-singgah pulo dulu. Taruih pulang deh. Iyo, Mak. Rambun? Oh, Rambun. Yo. Duduak sabanta. Giran. Apo, Yah? Mari, Cah. Duduak ko. Iyo, Yah. Macam ko. Sangajo ambo mamanggia kalian adolah untuak bakato baiyo, bajalan bamulah, mancari rundiang nan saukua. Urusan apo, Yah? Urusan diri ang. Baa, ado ko nan sumbang karajo si Giran? Takameh ambo mandangakan. Bukan, ka baelok sajo. Mukasuik Ayah? Aco dangakan elok-elok, deh. Iyo, Yah. Kalau dicaliak dipandang-pandang, kalau ditiliak ka umua nan tapakai sarato tampan jo karenah, mako waang ko lah gadang, Giran. Nampak-nampaknyo, kini lah patuik kudo dibari bapulano, kabau diagiah bapasangan. Ayah bamukasuik nak mancarikan ang rumah. Kami lah tuo-tuo, Giran. Nyampang singkek umua lakeh paminto, andaknyo sabalun kami pai, mancaliak juo waang dijapuik urang andaknyo. Batua, Giran. Mandeh lah cek inan baminantu. Lah taragak nak mandukuang-dukuang cucu. Rasonyo lah lamo bana rumah ko sunyi jo paja ketek. Baa tu, Giran? Alah ka babari kandak kami? Macam ko, Yah. Apo nan Ayah sampaikan tadi, itulah kato sabananyo. Lah tantang rasuak manjariau, lai dikasau lakek atok. Iyo, iyo. Tapi, kalau ambo pikia-pikia bana, taraso gamang diri ko ka barumah tanggo. Ibarat malompek-i banda lapang, Yah. Raso ka sampai, raso indak. Iyo. Ayah paham. Tapi katahuilah, urang nan panggamang dak ka dapek buah, urang nan pandingin dak dapek ikan. Bali kudo iyo murah, bali rumpuiknyo nan marusuah. Itu nan dikatokan tangguang jawab, Nak. Ingek, waang mandeh lahia kan laki-laki. Barani jadi laki-laki, barani jadi tompangan. Hei, ambo alun mangarati satujuan kato mandeh. Apo makna itu, Yah? Aco simakkan, deh. Alang-alang nan mudah dipamainkan angin, adolah alang-alang nan tak baikua bakapalo, nan ponggeang. Nah, raok kida, semba ka suok, banang tarantang disabuanyo, taraju kawan disangkuiknyo, maupek urang kiri kanan. Ya. Tapi, kalau lai diagiah baikua panjang, badanguang-danguang ka ma pai, mako alang-alang tatagak tali, saulah parangainyo. A, baitu jo manusia ko, Giran. Ya, ya. Biasonyo laki-laki nan iduik sorang banyak tingkahnyo. Karano apo? Karano nyo ndak bababan, ndak jadi tumpangan urang. Lai paham tu mukasuik Ayah? Oh, kian tembaknyo tu yo. Alah, lah, lah mangarati ambo. Tapi antahlah, alun tabuak panganaan ambo. Jadilah, Mak Datuak. Ya. Sasudah diliek dipatuik-patuik, dipandang diagak-agak, ditimbang ujuang jo pangka, dibandiang rugi jo labo, mako dapeklah kato saragam dek kami Bujang Sambilan. yaitu alun sasuai manaiakkan si Jiran ka rumah kito. Ah, itulah kasimpulan kato nan ka ambo sampaikan kini. Baitu caritonyo, yo. Iyolah, kalau itulah kato putuih, Mamak tarimo. Tapi, Palimo. Iyo. Biasonyo mancancang balandasan, mandidih bapamacik. Apo sabananyo alasan kalian manulak si Jiran? Kalau itu Mamak tanyokan, sabananyo ati ketek kami ingin manarimo si Jiran untuak urang sumando. Urang elok, baso katuju, muluik manih, kucindan murah, acang-acang dalam nagari. Tapi, saketek kami ragukan, ulah dek cuko nan satitiak, rusak gulai sabalango. Apo cacek anak ambo, Palimo? Sayang. Sayang si Jiran tu anak Datuak Limbatang. Karano anak Datuak Limbatang. Jadi, hanyo karano itu, karano inyo tu anak ambo, yo? Iyo. Eh, ndak sasek tu. Itulah kato sabananyo, Mak. Apo doso ambo ka kalian? Kok sakik badan di dangau tingga, indaklah ati saibo. Tapi kalau nan sayang nan lah jajok, nan jinak mamutuih tali, tamaik kaji jadi bicaro. Kami bukan berang, bukan tuh banci. Malah itu tando cinto sayang kami ka Mamak. Tando cinto? Iyo, tando cinto ka Mamak kanduang. Sanang bana rasonyo ati bak kuliriak masuak ka iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso dilambai-lambai api. Bujang Sambilan. Yo. Tanyato kalian sonsang dalam bapikia. Bukankoh dengan manjodohkan anak jo kamanakan ka mampaharek tali ikatan nan lah taparuik? Bukankoh itu nan dinamokan pilin bapilin tali katayo sudah dipasak dipaku pulo? Indak, Mak Datuak. Itu banalah nan kami takuikkan. Sabab biasonyo, kalau batang duo rumpunnyo ciek, layua sabatang, layua sadonyo. Kok bagisia buah di tangah, nyo lapeh kabek ujuang pangka. Kami indak namuah rumah tanggo Mamak sato tagoyang, ulah dek sangketo nan mungkin tumbuah dari mereka. Ya, sudahlah. Mungkin mukasuik kalian batua. Mungkin. Barangkali kalian ingin mamahamkan pituah adaik, yaitu malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik. Nan jaleh kini ko, antaro si Sani jo si Giran, alun basuo ruweh jo buku. Iyo. Alun bagian. Kan iyo di sinan tibonyo tu Palimo Bayuang. Batua, Mak. Sungguahpun baitu, apolah nan jadi pintak jo pinto kami. Bialah jodoh indak basuo, namun si Giran tatap dunsanak kami. Kain pandukuang indak ka lusuah, janjang bako alun ka lapuak, asal tak dapek dilupokan. Samo samintak kito, Palimo. Ha, baa nan rancak, Mak Datuak? Karano ari lah barembang patang, baa kok ambo pulang dulu. Kalau baitu, ya, jadilah. Pulang ambo. Iyo, jadi. Ado nan ka ambo sampaikan ka kito basamo. Apo tu, Malintang? Sajak kito mambaliakkan kato putuih ka Mak Datuak, ambo paratikan si Sani batambah acok pulo etek. Ado-ado sajo alasannyo. Padohal ambo caliak jo mato kapalo sandiri, antah apo-apo nan dikarajokannyo. Mukasuik ang, inyo mambuek sumbang salah? Nan jaleh buruak rupo salah cando, jangga dipandang mato. Nampak-nampaknyo antaro si Sani jo si Giran tambah bagalintin, sarupo jawi jo lapiak buruak. Ndak mungkin. Ndak mungkin Mak Datuak jo etek ka mampabaokan api jo arabuak. Iyo, kalau baliau-baliau tu di rumah taruih, dapek Uda bayangkan. Apo nan ka tajadi kalau inyo di rumah baduo-duo, sadangkan si Sani acok pai mancilok-cilok? Batua, Komandan. Untuak apo pulo ka ambo padutokan? Kalau ndak picayo, cubo sobokkan sakali-sakali. Patuiklah ayam bakukuak sanjo, siamang babunyi malam. Lah tajadi bala dalam kampuang. Kini lah jaleh, bukan? Pendeknyo, Lah leso parak di jari urang. Usah disalahkan jari urang, ladang kito nan tak bapaga. Apo, Da? Mari kau. Duduak. Mulai ari nangko, kau indak buliah lai ka rumah etek. Lai tarang, ah? Baa baitu, Da? Cilako ayam panaiak, cilako gadih patanam. Ambo kandak ka rumah urang lain doh, Da. Pendeknyo, indak buliah. Tapi, apo salahnyo ka rumah etek? Rumah etek tu rumah si Giran, paham kau? Ambo. Sudah, jan kau serang etek kami. Larangkah tabiang ka membok, tahu kau? Ruponyo salamo ko, anau nan mintak tigai. Kama ka kami campakkan kapalo nan sambilan ko, Sani? Indak malu sambalu nangko, adiak surang pangka cilako. Sudah. Paikan. Yah, apo jo buat? Cito-cito ambo baaia jatuah ka pasia, ilang tak babakeh. Tapi, alasan mereka tu tapek. Karano si Giran anak Datuak Limbatang. Bukan. Bukan itu alasan nan sabananyo. Tapi, dek dandam tak sudah si Malintang ka si Giran. Kajadian lamo. Kalau baitu, kito carikan ka nan lain. Bungo kan indak satangkai, kumbang pun indak saikua. Baa manuruik pandapek Ayah? Yah, baa lai. Lah lapeh kijang ka rimbo. Ayah kan mamak di rumah tu. Jadi, kalau mamak? Apo arati kadudukan Datuak di mato kamanakan, kalau katonyo indak didanga lai? Atau barangkali Ayah nan Giran! Ayah batua mamak di rumah tu. Pangulu di dalam kaum, andiko dalam nagari. Tapi sasuatu nan tak ang katahui, raso di tanah baradaik ko bukanlah kadudukan nan kuaso. Siapo pun ndak buliah bakandak ati, kacuali kato saragam. Nan tuah kato sapakaik, cilako kato basilang. Anak di tangan suok, kamanakan di tangan kida, gang kaduonyo. Usah kami disasali juo, Giran. Tak guno nasib diratoki. Kini, layangkan pandangan jauah, tukiakkan pandangan dakok. Piliah diang bungo nan kambang di lereng Gunuang Tinjau ko. Marimbo bungo di laman urang, Mandeh. Satangkai sajo nan manggilo. Tapi nan satangkai tu balarangan, Giran. Kalau baitu, ratak tangan ambo nan cilako. Kini bialah luko digungguang ka rantau jauah. Tak guno kampuang diuni lai. Ka ambo itamkan Minangkabau, Mandeh. Giran, kalau Mandeh ang pandang induak, tagak sinan. Oh, si Sani tibo. Baa? Baa kau manangih, Nak? Tek, malang bana nasib ambo ko. Bialah ambo mati sajo manuruik Mandeh, Tek. Baa? Antoklah dulu. Apo nan tajadi? Cubo caritokan ka Etek. Kau ditangani Bujang Sambilan, Sani? Indak, Mak Datuak. Tapi ambo dilarang kamari. Ambo diancam. Ai, ai, ai. Kalau baitu, sudahlah. Sudah, jan manangih juo. Indak elok doh manangih tu. Manga mangko saburuak ko bana untuak ambo, Tek? Sani, kami lah tahu kasadonyo. Kito musti saba manarimo ujian ko. Jadi, Etek ndak mambuliahkan ambo kamari lai, yo? Bukan baitu, Nak. Kau musti patuah ka Bujang Sambilan. Inyo nan batangguang jawab jo diri kau. Memang macam itulah jadinyo nasib kito parampuan Minang ko. Kakak tak bajantuang. Sampai hati mamisahkan duo batin nan lah basatu. Apo lai mampacaraikan ambo jo etek. Urang nan lah salamo ko mandidik jo kasiah sayang. Etek lah ka pangganti mandeh nan lah ilang. Sudahlah, Sani. Biapun kalian tak bajodoh, etek pasti indak ka barubah. Kau adolah anak kanduang nan indak etek lahiakan. Sampai pabilo pun, kau etek pandang sabagai anak, sabagai dunsanak si Giran nan sabatang tongga. Babaliaklah kalian badunsanak, lupokanlah nan sudah-sudah. Baalah jadinyo, kalau salamonyo ambo dilarang kamari? Itu. panai nan diri. Sasakik kito, salanang saibu di malam nan sunyi. Salanang samimpi, bilo malam tibo, sari bintang satangih, bilo malam tibo. Samaso Rupanya hanya sabatas canda. Maafkanlah hatiku yang menaruh rasa rindu di saat kau jauh dariku. Jauh di relung hati ini tersimpan rindu kepadamu, wahai sang puteri, ku semat cinta. Ku berharap suatu masa kita akan bersama, berjalan lintasi waktu, hayalku padamu. Andai kau ingin tahu derita yang ku rasa, cubalah resapi jiwaku. Setiap detik tak henti hatiku terus merayu, menapis bayang wajahmu. Salahku menilai gurauan manjamu puteri, rupanya hanya sebatas canda. Maafkanlah hatiku yang menaruh rasa rindu di